Салам сӑмахӗ чӗре ҫумне ҫемҫен лексе ӑшӑтни мӗне тӑрать. Хисепе тивӗҫлӗ вӑй-халне шеллемесӗр халӑх ӗҫӗнче нумай ӗҫлесе чылай хура-шур курнӑ пулсан та кӑмӑл-сипете упранӑ ҫынсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑмра саламлама хатӗр эпир. Пӗрремӗш салампа паллашар. Юратнӑ аннене, аннее, йӑмӑка, кукамая, ват кукамая, асаннене, пӑянӑма Патӑрьел районӗнчи Пӑлакасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Патӑрьелӗнче пурӑнакан Вера Ивановна Луковӑна юбилейпа саламлатпӑр. Вӑл 1932 ҫулхи юпа уйӑхӗн 25-мӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑнхи пурнӑҫӗ ҫӑмӑл пулман. Виҫӗ ҫулта амӑшӗсӗр тӑрса юлнӑ. Виҫӗ ачаран пирӗн анне кӗҫӗнни пулнӑ. Торф кӑларнӑ ҫӗрте тӑрӑшнӑ. Ӗне кӳлсе вӑрмана кайнӑ. 1960 ҫулта аттепе, Патӑрьел каччипе Николай Михайловичпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Вӗсем ҫичӗ ача, икӗ ывӑлпа пилӗк хӗр ҫитӗнтернӗ. 20 ҫул каялла атте пиртен ӗмӗрлӗхех уйрӑлса кайрӗ. Виҫӗ ҫул каялла аслӑ ывӑлӗ те куҫне хупрӗ. Анне пурнӑҫри йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе пыма пултарчӗ. Халӗ унӑн 14 мӑнукпа 18 кӗҫӗн мӑнук. Пирӗн анне Патӑрьелӗнчи колхозра ӗҫленӗ, фермӑра вӑй хунӑ. Кӑтартуллӑ ӗҫшӗн сахал мар хисеплӗ ятсене тивӗҫнӗ. Вӑл тыл ӗҫченӗ тата ӗҫ ветеранӗ. Анне, эпир санпа мухтанатпӑр. Эс пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Тата нумай ҫул пурӑн, канлӗ ватлӑх пултӑр. Ҫуралнӑ кунпала сана аннеҫӗм. Ҫирӗпрен те ҫирӗп сывлӑх сана чӗкеҫӗм. Тӑватпӑр тав сан ҫепӗҫ аллуна, сан пиллӗхне, ачушӑн ҫунине, чирлесен пӗр куҫ хупманнине нихӑҫан тав туса пӗтереймӗн. Ҫак кун ҫуралнӑ эсӗ ҫӗр ҫине, ытарайми чи хаклӑ ҫын анне. Саламлаканӗсем пилӗк хӗрӗ, ывӑлӗ Николай Георгиевич, тӑхӑрвилӗк ҫулхи аппӑшӗ, Кудряшовсен, Кошкинсен, Клементьевсен, Владимировсен, Ильинсен, Коруковсен ҫемйисем, вунтӑватӑ мӑнукӗ мӑшӑрӗсемпе, 18 кӗҫӗн мӑнукӗ, Красноармейскинчи Мария Мышова мӑшӑрӗпе пур тӑванӗ. Анне пек никам та ӑнланман, Анне пек никам та ятламан. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, Пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, Пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, юратӑр аннене чӗре чух. Хаклӑрана пурӑннӑ чух пулӑшар аннене вӑйсӑр чух ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек никам та кӗтеймест, сывлӑх лайӑххи ыйтса пӗлмест. Ӑсатма тухсан хапха умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Ӑсатма тухсан хапха умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек пӗлесчӗ хаклама, Чӗрӗ чух каясчӗ пулӑшма. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса. Чӗрере пурнасчӗ упраса, Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, Чӗрере пурнасчӗ упраса. Юратӑр аннене чӗре чух, Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, Пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, Юратӑр аннене чӗре чух, Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, Пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Сывлӑх сунатпӑр ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмӗ. Ҫывӑх ҫынсене сирӗн кӑларӑм урлӑ саламлама питех те аван. Юпа уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнче пирӗн чунтан юратнӑ аппан Раиса Павловна Федорован 70 ҫулхи юбилей пулать. Ҫак ҫавра уявпа ӑшӑ сӑмахсем каласа ҫирӗп сывлӑх, маллахи кун-ҫулӗнчи иксӗлми телей, лӑпкӑ ватлӑх суннипе пӗрле унӑн ҫинчен кӑшт калас килет. Раиса Павловна мӗн ачаран ӗҫе юратнӑ, нимӗнле йывӑрлӑхран та хӑраман, ал усса ларма хӑнӑхман. Вӑтам шкул пӗтерсен Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Хыркасси ялӗнчен Шупашкарти пир-авӑр комбинатӗнче 35 ҫул ытла пир тӗртекен пулса, унтан инструктор пулса вӑй хунӑ. Тӑрӑшулӑхне, пултарулӑхне, сӑпайлӑхне асӑрхаса унӑн сӑнӳкерчӗкӗ фабрикӑн хисеп хӑми ҫинче пулнӑ. Комбинатӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, ӗҫ ветеранӗ, коммунизмла ӗҫ ударникӗ ятсене тивӗҫнӗ. Фабрика ертӳҫисем Текстильмаш министерстви пирӗн аппана пысӑк чыс тунӑ. Халӗ вӑл тивӗҫлӗ канура. Ялта та, кӳршӗсем хушшинче те тӑванӗсемшӗн те хисеплӗ ҫын. Кирлӗ вӑхӑтра пурне те пулӑшма хатӗр. Унӑн канашӗсем яланах вырӑнлӑ. Эпир ӑна питӗ юрататпӑр. Чун хавалпа саламласа юбилей ячӗпе Раиса Павловна валли уяв ансамблӗн репертуарӗнчи Ангарти пӗр тулли юрӑ парне пултӑр. Саламлаканӗсем тӑванӗсем, тус-юлташӗсем, кӳршӗсем. Эпир те Раиса Павловна сире юбилейпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Юрӑ саламӗ парне пултӑр. Салам ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Эпир паянхи кун хамӑрӑн ҫывӑх та хаклӑ ҫыннӑмӑра, мӑшӑра, аннене, асанне кукамая, аппана, Сарӑ ту тӑрӑхӗнчи Казанла ялӗнче пурӑнакан Таисия Борисовна Альшевӑна 65 ҫулхи юбилейпа саламласшӑн. Ялта ҫуралса ӳссе шкул пӗтерсен Таисия тин ҫеҫ салтакран таврӑннӑ яштак каччӑпа Сергей Федоровичпа паллашнӑ. Ҫамрӑксем ҫирӗп ҫемье чӑмӑртанӑ. Таисия Борисовна ӗҫ биографине ялти столовӑйран пуҫланӑ. Нумай ҫул заведующи пулса тӑрӑшнӑ. Халӗ вӑл тивӗҫлӗ канура пулсан та пушӑ ларасшӑн мар. Пахчара та тӑрӑшать, выльӑх-чӗрлӗх пӑхать, тӗрлӗ чечек лартса ӳстерме кӑмӑллать. Хӗллехи каҫсенче ал ӗҫӗпе аппаланать. Унӑн алли кирек мӗнле ӗҫе те ӑста пурнӑҫлать. Тутлӑ апат хатӗрлеме те маҫтӑр. Мӑшӑрӗпе юрлама ҫӳреҫҫӗ, йӑла-йӗркене ҫирӗп тытса пыраҫҫӗ. Сергей Федорович купӑс калать, тӗрлӗ концерта хутшӑнса халӑха пултарулӑхӗпе савӑнтараҫҫӗ. Эпир хаклӑ ҫыннӑмӑрӑн тӑрӑшулӑхӗнчен тӗлӗнетпӗр, чӗререн юрататпӑр, хаклатпӑр, хисеплетпӗр. Эсӗ пирӗншӗн чи лайӑх анне. Эпир сана юбилейпа саламласа вӑрӑм кун-ҫулпа ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. 61 ҫулхи юбилей лайӑх кӑмӑл парнелетӗр. Килте яланах ӑшӑ пултӑр, чунра лӑпкӑлӑх хуҫалантӑр. Эпир сана юратса илемлӗ юрӑ парнелетпӗр. Хисеплесе мӑшӑру, ачусем, мӑнукусем, ҫывӑх тӑванусем. Ах, мӗн чухлӗ чечексем илсе килчӗҫ хӑнасем, Сан ҫуралнӑ кун паян савӑнар пӗрле тӑван. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сан тавра пӗрле тӑрса, вӑйӑри пек савӑнса, Миҫе ҫын авкаланать, юрӑ юрлать, таш ташлать. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Эсӗ ҫав тери хитре, пулӑттӑм ялан пӗрле. Юратнине палӑртса, ташлар санпа ҫупса. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Халӗ вара пурте пӗрле. Саламлатпӑр, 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 саламлатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Аван ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Эпир хаклӑ ҫыннӑмӑра юратнӑ аннене мӑшӑра Самар тӑрӑхӗнчи Чаллӑпуҫ районӗнчи Ҫӗнӗ Эштепен ялӗнче пурӑнакан Елена Борисовна Журавлевӑна 65 ҫулхи юбилейпа саламлатпӑр. Вӑл ҫичӗ ачаллӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗ. Самарти патшалӑх педагогика институтне пӗтернӗ. Тӑватӑ ача амӑшӗ каҫхине вӗреннӗ, ирхине ачасемпе пулнӑ. Тӑван ялти шкула ӗҫе вырнаҫса 41 ҫул тӑрӑшнӑ. Ачасене чӑваш, вырӑс чӗлхисене вӗрентнӗ. вӗрентнӗ, чӑваш культурипе паллаштарнӑ. Нумай ҫул ырми-канми ӗҫленӗшӗн ӑна тава тивӗҫлӗ вӗрентекен ятпа хисепленӗ. Хӑйӗн ӗҫне юратса пурнӑҫланӑ вӑл, тӑрӑшуллӑ пулнипе уйрӑлса тӑнӑ. Унӑн кӑтартуллӑ ӗҫне хисеп хучӗсемпе палӑртнӑ. Пӗрре мар Шупашкар хулине чыслава килнӗ. Вячеслав Христофоров юрӑҫ пултарулӑхне килӗштерет юбиляр. Унпа вӗсем туслӑ. Халӗ Елена Борисовнӑн пилӗк ача, пилӗк мӑнук ӳсет. Ӑна ача амӑшӗ героиня медальпе чысланӑ. Вӑл питӗ хавас та уҫӑ кӑмӑллӑ ҫын. Пурне те хӑйӗн ӑшӑлӑхӗпе савӑнтарать. Чечек ӳстерме юратать. Пирӗн пахчара яланах илем хуҫаланать. Эпир хамӑрӑн юратнӑ аннене, асаннене кукамая Елена Борисовнӑна ҫуралнӑ кунӗпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, тулли телей, тӑнӑҫ пурнӑҫ сунатпӑр. Сан ҫумра хӑвӑн пекех ырӑ ҫынсем пулччӑр. Чир-чӗр куляну мӗнне пӗлмесӗр нумай-нумай ҫул ырӑ курса пурӑн. Паянхи кун сана юратса хисеплесе ҫӗр ҫинче мӗнпур ырлӑха ывӑҫа илсе парнелес килет. Эпир санран мӗн ачаран вӑй-хална шеллемесӗр ӳснӗ ҫынран тӗслӗх илетпӗр, май килнӗ таран пулӑшма тӑрӑшатпӑр. Эсӗ пирӗнпе юнашар пулни калама ҫук пысӑк телей. Ҫирӗп сывлӑхлӑ пул, нихӑҫан та ан чирле. Эпир сана юрататпӑр. Анне пулсан кун-ҫул хитре, савӑнӑҫпа тулать чӗре. Нумай пурӑн ан чирле, пулсамччӗ пирӗнпе пӗрле. Салампа мӑшӑрӗ, ачисем, мӑнукӗсем. Ахрӑмӗ чухлӗ чечексем илсе килчӗҫ хӑнасем. Сан ҫуралнӑ кун паян савӑнар пӗрле тӑван. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ой сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ой сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сантара пӗле тӑрса, тӑйӑри савӑнса, миҫе ҫын каланать, юрӑ юрлать, таш ташлать. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Эсӗ ҫав тери хитре, пулӑттӑм ялан пӗрле, юратнине палӑртса, юрлар пӗрле ал ҫупса, сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Ырлӑх-сывлӑх, телей сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма! Салам, хаклӑ ентешсем, тӑвансем! Паян эпир хамӑрӑн юратнӑ аттепе аннене, Ҫӗмӗрле районӗнчи Хутар ялӗнче пурӑнакан Лем Ивановичпа Галина Михайловна Карповсене ҫемье ҫавӑрса 50 ҫул пӗрле килӗштерсе пурӑннӑ ятпа чун-чӗререн саламлатпӑр. Хулара та, ялта та вӗсем питӗ паллӑ. Галина Михайловна Карповӑна пӗлмен ҫын ҫук та пулӗ. Вӑл 25 ҫул вӗрентӗвӗн профсоюз ертӳҫинче тӑрӑшнӑ. Каласа хӑварас килет, Карпова Хӗрлӗ Чутай районӗнче ҫуралнӑ. Чӑваш патшалӑх университетӗнче вырӑс чӗлхипе литературине вӗрентекен тата журналист специальноҫне алла илнӗ. Районти хаҫатсенче, шкулсенче практика тухнӑ. Галина Михайловна Турӑ ҫырнӑ юратнӑ ҫыннипе Ҫӗмӗрле районӗнчи Хутар шкулне ачасене вырӑс чӗлхипе литературине вӗрентме килсен пӗрремӗш хут тӗл пулнӑ. Вӑл вӑхӑтра Лем Иванович Карпов Казахстанри авиаци офицерӗ пулса ӗҫленӗ. Ҫамрӑк мӑшӑр пӗрлешсе Ҫӗмӗрле хулинче пурӑнма пуҫланӑ. Атте Лем Иванович нумай ҫул хулари конструкторсен тӗп уйрӑмӗнче инженер-конструктор пулса ӗҫленӗ. Хаклӑ ҫыннӑмӑрсем, 50 ҫул ҫамрӑклӑхӑн вӑй-питти вӑхӑта куҫнӑ самант кӑна-ха. Иртнине пӑхсассӑн мӗн чухлӗ ӗмӗтленни пурнӑҫа кӗртни, ача-пӑча ӳстерни, ӑшӑ йӑва ҫавӑрни. Малта вара малашлӑх. Ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ ӑнӑҫу савӑнса пурӑнасси, юратнӑ ачасен, мӑнуксен пархатарӗ, телейлӗ пурнӑҫ. Ҫак сумлӑ 50 ҫулпа, аттепе аннеҫӗм, сире малашнехи пурнӑҫра ӑнӑҫусем, ҫирӗп сывлӑх, вӑй-хал, пурнӑҫ тулли телей сунатпӑр. Сире юратса саламлаканӗсем Алина хӗрӗн, Владислав ывӑлӗн ҫемйисем, тӑватӑ мӑнукӗ, тус-юлташӗсем, тӑванӗсем. Пурнӑҫ ҫулӗ пачах такӑр мар, Ыррипе хура-шур юнашар. Турӑ пӳрнӗ телейлӗ шӑпа, 50 ҫул юратнӑ мӑшӑрпа. Турӑ пӳрнӗ телейлӗ шӑпа, 50 ҫул юратнӑ мӑшӑрпа. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫӳремӗр пӗрле, Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Куҫ тулли ачисем речӗпе Саламлаҫҫӗ уяв ячӗпе. Парнелеҫҫӗ чӗре ӑшшине, Тав туса ашшӗпе амӑшне. Парнелеҫҫӗ чӗре ӑшшине, Тав туса ашшӗпе амӑшне. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫӳремӗр пӗрле, Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Савӑнаҫҫӗ пӗрле мӑнуксем, Пирӗн атте-анне сумлисем. Хӗм савӑнсӑр хӗвел ӑшшинче, Пирӗнпе савӑнать ҫут тӗнче. Хӗм савӑнсӑр хӗвел ӑшшинче, Пирӗнпе савӑнать ҫут тӗнче. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫӳремӗр пӗрле, Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫӳремӗр пӗрле, Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Патӑрьел районӗнчи Нӑрваш Шӑхаль ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчи Салмановка ялӗнче пурӑнакан хаклӑ та юратнӑ ҫыннӑмӑра Лидия Николаевна Козловӑна чаплӑ юбилейпа 65 ҫул тутарнӑ ятпа пӗтӗм кӑмӑлтан ӑшшӑн саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, ӑнӑҫу тивлет сунатпӑр. Ӗмӗтленисем ҫитсе пыччӑр, пуҫланӑ ӗҫсем пурнӑҫланччӑр. Савӑнса пурӑн. Кулленхи кашни саманшӑн хӗпӗрте, малашне те пархатарлӑ ӗҫлеме вӑй-хӑват сунатпӑр. Ҫумра яланах юратнӑ мӑшӑру ҫывӑх ҫыннусемпе шанчӑклӑ тусусем пулччӑр. Ачусемпе мӑнукусемпе савӑнса ырӑ курса пурӑнмалла пултӑр. Вӗсем сана куҫ тулли телей парнелеччӗр. Сӑн-питӳ яланах савӑнӑҫпа ялкӑштӑр. Ҫӗр ҫинче мӗн пур таси ырри телей кӳрекенни санпа пӗр ҫулпа уттӑр. Пирӗн ҫакӑн пек маттур та юратнӑ ҫын юнашар пулнӑшӑн Эпир савӑнатпӑр. Ан чирле, ан ватӑл нихӑҫан. Пул хаваслӑ, кӑмӑллӑ ялан. Ӑшшуна паратӑн-ҫке чунтан, эсӗ хаклӑ, кӗмӗл ылтӑнран. Мӑшӑрӗ, ывӑлӗпе кинӗ, мӑнукӗсем, тӑхлачи, тӑванӗсем. Анне чи ҫывӑх ҫын ҫак ҫӗр ҫинче. Ӑна пула ҫут тӗнчене килетпӗр. Ача чух сиктерет ҫӗр ҫинче. Унран сӗн. Юрататӑп эп сана, аннеҫӗм. Пурӑн юнашар пире савӑнтарса. Сывлӑх эп сунап сана, аннеҫӗм. Кун-ҫулу сан пултӑрччӗ ялан ӑнса. Юрататӑп эп сана, аннеҫӗм. Пурӑн юнашар пире савӑнтарса. Сывлӑх эп сунап сана, аннеҫӗм. Кун-ҫулу сан пултӑрччӗ ялан ӑнса. Анне ытамӗ ырӑ чыши, Юратӑвне кашни самант туятпӑр. Хӑратаймасть ӑна сивӗ ҫил ташши. Анне ырлӑхӗпе куллен пуятпӑр. Юрататӑп эп сана, аннеҫӗм. Пурӑн юнашар пире савӑнтарса. Сывлӑх эп сунап сана, аннеҫӗм. Куҫу пулсан пултӑрччӗ ялан ӑнса. Юрататӑп эп сана, аннеҫӗм. Пурӑн юнашар пире савӑнтарса. Сывлӑх эп сунап сана, аннеҫӗм. Куҫу пулсан пултӑрччӗ ялан ӑнса. Вӑл ҫупӑрлать пире ӑнланупа. Анне ҫутатакан ҫулпа утатпӑр. Анне кӗтет ялан ҫут тунсӑхпа. Анне сана курма киле васкатпӑр. Юрататӑп эп сана, аннеҫӗм. Пурӑн юнашар пире савӑнтарса. Сывлӑх эп сунап сана, аннеҫӗм. Куҫу сан пултӑрччӗ ялан ӑнса. Юрататӑп эп сана, аннеҫӗм. Пурӑн юнашар пире савӑнтарса. Сывлӑх эп сунап сана, аннеҫӗм. Куҫу сан пултӑрччӗ ялан ӑнса. Аннеҫӗм, ӳстернӗшӗн тав сана. Эс пуш хирти ҫӑлкуҫ, эс ҫутӑ ҫӑлтӑр. Асрах упратпӑр пиллӗ сӑмахна. Сан пурнӑҫра телейлӗ кун ҫеҫ пултӑр. Ман аннеҫӗм, пурӑн юнашар пире савӑнтарса. Сывлӑх эп сунап сана, аннеҫӗм, кун-ҫулу сан пултӑрччӗ ялан ӑнса. Юрататӑп эп сана, аннеҫӗм, пурӑн юнашар пире савӑнтарса. Сывлӑх эп сунап сана, аннеҫӗм, кун-ҫулу сан пултӑрччӗ ялан ӑнса. Савӑк юрӑ парне пултӑр, унран пахи мӗн пултӑр, савӑнтарса салмани чуна уҫма пулӑштӑр. Хаклӑ туссем, эсир те ҫывӑх ҫыннӑрсене уявпа салма сӗтӗр пулсан сакӑр-сакӑр ҫӗр, икҫӗр пӗрре, вуннӑ ҫитмӗл номерпе шӑнкӑравлӑр. Тепӗр кӑларниччен сывлашса ырӑ-сывӑ пурӑнма сунатпӑр.